Амма пайхамарна тӀаьхьавазар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, цунна тӀаьхьа ца ваьзнарг бусалба ца хуьлуш. Цо хӀун гойту аьлча, муьлхха деш долу хӀума, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, валлалц хьуна тӀе а Ӏитталуш долу ша долу хӀумаш дуй, эцу пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара до ахь. Бер дуьнен чу дели, Ӏакъикъат дуй ахь, пайхамар гайтинчу кепара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна цӀе туьллу ахьа, пайхамар гайтинчу кепара, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхиа до ахь, цунна мотт Ӏамабо ахь. КхидӀа долу хӀума ша дерриге, цо гайтинчу кепара кхиош ду ахьа бер. Ткъа масала, 7 шо кхаьчча бераш дӀасакъастаде боху. Цо аьллачу кепара бераш дӀасакъасто ахь, хӀора ша-ша дуьсуш. И цуьнан некъ бу ахь хьалаьцна. Эцу кепара юха кхидӀа, йоӀ елахь, иштта кхиайо ахь, кӀант валахь, иштта кхиаво ахь. Аьлча, и ду и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ хьалацар. Со цунах тешна, ас и къобал вина, кхидӀа хьайна ма-тов лелар дац иза. И лелар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къобал вар боху, иштта пайхамарш къобал бар боху, церан некъ буй, церан хӀун Ӏалашо яра, цара хӀун лелийна, уьш стенна тӀехь баьзна, церан лар тӀехь дӀавоьду, цара баьккхинчу кепара ког боккхуш, цара кховдийначу кепара куьг кховдош, цара динчу кепара къамел деш. Аьлча, и ду иза, цунна тӀаьхьа вазар. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» аьлла, хьайна ма-тов лелар дац иза. Ас иштта тешалла до Мухьаммад, цуьнан лай а, цуьнан пайхамар хилар аьлла, и дешнаш аьлла, хьайна ма-тов, аьрру а, аьтту а агӀор лелар дац иза. Хьарам-хьанал къаста а ца деш. Ткъа хьо пайхамарийн некъа тӀехь вац. Хьо муххале а дуьйцуш цхьаъ а волуш, лелош кхидерг хуьлу хьан. ШалгӀо хуьлу ахь еш ерг тӀаккха. Цундела пайхамарна тӀаьхьа вазар иза, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гайтинчу кепара леладар. Массо а жима а, доккха а ша долу хӀума. Малара бер дуьнен чу далар, цунна цӀе тиллар, и кхиадар, йоӀ елахь, и иштта кхиаяр, и маре Дала бохучу кепара дӀаялар, кӀант валахь, и кхиавар, Дала бохучу кепара цунна зуда ялаяр, и дӀахӀоттавар, и кхиавар. Цуьнга хӀун Ӏамалур ду хьажа, Ӏеламстаг хила тамехь валахь, Ӏилма Ӏамадойтахь, я кхин цхьа пхьар хила тамехь валахь, и Ӏамадойтахь, я лор хила там балахь, и Ӏамадойтахь, цуьнга хӀун Ӏамалур ду хьаьжжина. Амма и муьлхха хӀума цо хьалаьцна хуьлийла, Делан дуьхьа хуьлуьйтахь. ХӀунда аьлча бусалба динан массо а говзанча ву оьшуш. Бусалбачу нахана лор оьшу, бусалбачу нахана муьлхха пхьар оьшу, бусалбачу нахана муьлхха говзанча оьшу, башхо яц. Цуьнга Ӏамалун долуш долу Ӏилма Ӏамадо ахь. Иза Делан дуьхьа юха бусалбачу нахана, бусалба динан умматан пайде хир волуш аьлла. ТӀаккха делла ахь цу беран хьакъ дӀа. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀора Ӏу жоьпалле ву шен Ӏуналлех. Цо боху хӀун гойту? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀун гойтуш бу вайна? Шен некъа тӀехь, хьажал, хӀара иштта кхиабе, хӀорш иштта кога хӀиттабе, хӀокхеран хьакъ иштта дӀало, доьзалийн хьакъ дӀадалар хӀун ду? Царна дуьххьара АллахӀ вовзийтар. Цундела ма боху Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай пайхамар, ахь алахь, хьайн хӀусамнаношка а, хьайн йоӀаршка а, юханехь ийман дина болчу нехан зударшка а дӀакъовлало. Хьажал, хьайн йоӀаршка а боху. Цигахь хӀун гойтуш ду? Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, омра деш, юха цунчухула вайна хьан гойтуш ду, хӀорамма шен хӀусамнана а, юха шен йоӀ а, иштта кхидӀа болу гергара нах а, наной а, йижарий а дӀакъовлийта безаш хилар. И хӀун ду? Иза суннат ду. Аьлча цунна тӀедиллина аят деана. ТӀаккха цунна деш долу омра вайга а ду хьан деш. ТӀаккха вай цуьнан некъ хьалоций, цо диннарг до. Цу кепара и хӀусамнана Ӏамайо вай иштта, йиша Ӏамайо вай иштта, йоӀ Ӏамайо вай иштта, иштта кхидӀа а. Аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчу кепара, и цуьнга долу омраш вайга а ду. Цундела вуьшта и къобал вина бохуш дӀавахча волуш вац иза. Цуьнга ийман диллар, пайхамаре ийман диллар, иза коьрта ду, пайхамарах ца тешаш верг бусалба вац. И керста. Амма цуьнах тешар хӀун ду? Цо динчу кепара и дар. Цундела ду и кхечанхьа диъна: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي». Алахь, хьайн ламаз а, айхьа урс хьакхар а хӀуманна, яа. Хьайн дахар а, хьайн валар а. «لله رب العالمين». Ӏаламан Да волчу АллахӀан дуьхьа ду. Цо бохучу кепара. Ткъа и муха гойту вайна? Суннато гойту вайна. Суннато даиманна билгалдоккху Къуръано бохург. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даиманна цо вайна билгалдоккху Къуръанан маьӀнаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тафсир до вайн цу Къуръанан маьӀнашна. Эцу хьадисашка хьагучудолу вайн Къуръанан маьӀнаш. Кхуьнан маьӀна хӀара ду, хӀокху хьолехь доьссина, хӀокху дашо и боху, хӀокху аято хӀара боху, хӀокху хьарам дина, хӀокху хьанал дина, хӀокхахь иштта, хӀокхахь вуьшта аьлла. Аьлча Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маттаца вайна Къуръан схьа а догӀу, юха а цуьнан маттаца вайна цу хьадогӀуш долу Къуръанан маьӀна хаьа. Цу кепара цуьнах ийман дилла дезаш хилар коьрта ду, ткъа цуьнах ийман диллар цуьнан неӀ хьа а лаьцна, цо гайтинчу кепара, цо гайтинарг дӀадахьар, леладар, хала далахь а, атта далахь а, дезахь а, ца дезахь а.